Adlaw nagbuburublig kami Nagbuburublig kami. Yadto nakduhang kabataan. Kit isirata kagwapo ka husay. Husay. Yadto daga. Nayo, yadto kay bas mahumang kami layo nagbuburublig kami. Buburublig kami nga upat. Ya dito ka asawa. Yan na mait siya negro. Jadi manlatak. Hi! Nakakalok sinhilapad. Yan to ata. Kadamo sa namlukad. Kasukay. Daka sing puntang bayad. Kung warala ka babahari. Darama namlukad. Wara kay barato na yan ang lukad. Ambot nga ni kung palitin niya na anam lukad. Kit ini